Soy de interlocutor jongjang no Tripura. Jeng saimano thangne talago omolitui kwbangma kok asalemani. Tai baksa buksuka kok sebak laika ajorao. Tai jeng ajorao notice news live jeng Assamni CM no interview namani jeng nukha. Tai bo ajorao sawo jeng omonotui jeng sukrubui nyanyai. Engke tabuk tesa kok ase hejauka je ekemisrano interlocutor jongjangnai official amo sajaknai hinai. Home Minister Amit Shah ji song sanai hinai. Engka amo brus jorotui kubui amo tekisa jorot jeng mana singnai amo nungu saimia amo saimia o haktoron je chalok tongnai borok saimanai. Notice live rongni article borok bamtui sawo je Amit Shah ji bo official sanai ekemisrano interlocutor bono Tripura chongi rikha hinai. Engke jeng tabung mana singlai amano jodi sino omsongjagui chini Tripura sarongna hamkraini samung khlaijaka khe Bubagra no masamangni hamjakya tongnai rok bobo hamjagui mathangnai. Amo to sana thangakhai to Tripura sarok kwbangma borok no bisas khaya nongnai even amo kisa 50-50 nong tongo haifena ang o interlocutor no manya sak bisas khaya mani kok mane Bubagra no bisas khaya ma kokya amo chongnai chongya amo je haktok no chalok tongnai bongse samung Bubagra ni samung bo khlai tongo amsungno hambai.